Дахарехь а, сайн дахарехь жима делахь а, суна Къуръан чуьра далош долу АллахӀ Дала вайга цхьа ойла яйта а, вайга цхьа масал эцийта а, АллахӀ Дала вайна даийтина долуш долу цхьа дийцарх, дийцар масийттаза хезна дара иза. Амма и цхьана Ӏелантага цунна тафсир деш, и дийца а дийца, цо иштта цунна маьӀна довзийталца, хьуна и дуьйцуш хазарх, цунна маьӀна кӀоргера, цунна болуш болу чулацам иштта буйла хиъна доцуш долуш долу агӀо бара. Цунна тафсир хьажа а хьаьжна, Дала мукъалахь хезачунна юха а карладалар хир ду, ца хезачунна хазар хир ду аьлла, нийят долуш, Дала мукъалахь, оцунах лаьцна цхьа жимма дийцар хьахо хьовсур ду вай. Сийлахь волу Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен къамелехь аьлла: «إن موسى قام خطيبا في بني إسرائيل فسئل». Цхьана дийнахь Муса, Ӏалайхиссалам, Бану Исраилшна юкъахь царна хьехам беш вара иза, царна хутбат деш вара иза. Цуьнга хаьттинера, цхьаммо хаьттира цуьнга: «Я Муса, адамашна юкъахь уггаре а гӀоле хууш верг мила ву?» — аьлла хаьттира цуьнга. Мусас, вайна ма хаъара, Муса Дала ваийтина бахкийтина пайхамарш бу, царна юкъахь цхьаберш шайн цхьа Ӏалашо яккха бахка йолуш бахкийтина элчанаш хилла. Муса оцу элчанашна юкъахь а, улул-Ӏазм олуш, Дала хаьржина цхьа масех волуш волу элчанех цхьа элча ву Муса. Муса, вайна ма хаъара, Дала цунна даийтина цу заманахь долуш долу шариӀат хилла, цуннахула доссийна хилла и шариӀат. Муса оцу нахана и шариӀат дӀахьоьхуш ву. Мусас оцу хӀуманна тӀедоьзна, Мусас элира, оцу нахана юкъахь уггаре гӀоле хууш верг мила ву аьлла, уггаре а Ӏилма алсам, Ӏилмангахь гӀоле, Ӏилма алсам долуш эр ду вай, аӀламу аьлла. Мила ву аьлча, Мусас ша ву аьллера. Амма АллахӀ Дала цуьнга бехк баьккхинера, хӀунда аьлча иза АллахӀе, Деле сен ца диллина цо аьлла, Дала бехк баьккхинера цунна. АллахӀана гӀоле хаьа аьлла, цо сен ца аьллера аьлла, хӀунда аьлча Мусана хӀокху лаьтта тӀехь Дала мел бахкийтина болуш болу лайш, цу лайшкахь болчу хӀоранна башха-башхалла Дала шен дин хьокъехь даийтина долу Ӏилманаш массо а хьал Муса девзаш воцу дела, АллахӀ Дала шена хаийтичахь, Дала хаийтинера цунна, Дала цхьа шен лай ву хьуна, хьуна ца делла долуш долу цхьа Ӏилма шегахь долуш лай ву хьуна аьлчахь, Мусас элира боху: «Я Рабб, — аьлла, АллахӀе кхайкхира цо, — ва кайфа ли бихи?» — аьлла. Ша цунна муха кхачалур вара теша, ша цунна тӀе аьлла, Мусас сатесира боху. АллахӀ Дала элира боху Мусага: «Ахь цхьа чӀара а эцна, и чӀара цхьана тускар чу а биллина, хьайн цхьа новкъа вала хьо, и цхьа хӀорданаш вовшах кхетачу меттехь, и чӀара хьоьх дӀахаьдина, и чӀарах хьо ваьлла меттехь, оцу меттехь карор ву хьуна иза». Мусас шен цхьа гӀоьнча а эцна, шен царна цхьа даа-мала хӀума вовшах а тоьхна, оцу тускар чу диллина, чу и чӀара а биллина, Муса новкъа велира боху. Оцу новкъа ваьлча тамашийна хӀума хӀун ду хьуна аьлча, цо шеца волуш волу гӀоьнчига аьлла долуш долу дешнаш ду тамашийна. Цо шеца волу гӀоьнчига элира боху: «Мел дукха шерашкахь неӀ бан безаш хилча а, и неӀ бан кийча ву ша оцу Ӏилман кхачангахь», аьлла долуш долу маьӀна долуш дешнаш далийра цо. Вай оцу хӀумангахь цхьа жимма сайцана, со хӀунда дика ойла долуш долу хӀума ду иза, хӀунда аьлча Муса, Ӏалайхиссалам, мила ву аьлла вай хаттар дичахь, Муса, иза вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь дийцина, вай бусалба, вай элчан уммат, элчан уммат ду-кх и бусалба нах, уьш а хилла, бусалба Далла муьтӀахь хилла нах, уьш массо а цул хьалхара пайхамарийн умматаш хилла, амма Мухьаммадан умматал тӀаьхьа дӀадаьлча, шолгӀа уммат Мусанан ду боху дукхаллица. И Муса ву иза, и Муса оцу заман чохь оцу шен нахана хьехам беш, оцу шен нехан имам ву иза, вай ойла йичахь цо дӀахьош берг онда болх бу, амма Мусас шена ца хууш оцу Делан динах долуш цхьа Ӏилма ду аьлчахь, цу Мусас цунна сатасар тамашийна белхаш бу уьш, вай оцу пайхамарша, уьш бакъала доккхачу ийман тӀехь хазне, вай кхетам тӀекхуьур боцуш Делах кхерар царна, цара хӀиттош хилла шайна хьалха Ӏалашонаш ю, уьш вай санна адамаш бохург догӀуш дац цигахь. Иза берриге шен онда дӀахьош болу и болх бахьа а кхоьссина, Муса шена ца довзуьйту Делан динах цхьа Ӏилма ду аьлчахь, дуккха шерашкахь неӀ бина а, цу Ӏилман кхача гӀертар ву ша бохуш, оцо цунна сатасара, оцу хӀумано вайна гойтуш дерг. Муса муха пайхамарша, уьш муха нах хилла, цара хӀиттош йолу Ӏалашонаш, вай хӀиттош йолу Ӏалашонаш муха ю, дуккха хӀума дош оцу хӀумано. Мусас оцу шен гӀоьнчига элира, ша мел дуккха шерашкахь неӀ бан безахь а, оцу Ӏилмане кхача гӀерташ кийча ву ша аьлла, элира цо, новкъа велира и шиъ. И шиъ новкъа ваьлчахьа, вай цхьа доцца далор ду иза, уьш цхьа хӀорда болчу цхьа меттигазгахьа, царна тӀулгий гунаш болчу меттехьа, гӀелвелла шиъ дӀатаьӀара цхьа жима садаӀара, Мусан наб кхетта хан йолуша, оццунца волуш волу оцу вайначунна наб кхетаза йолчу хен чохьа, оцу тускар чохь болчу ара денбелла, тухабелла, тухабелла ара иккхина, оцу кхечухула цхьа тамашийна асар юьтуш дӀабахара боху и чӀара. Иза юха цу юкъа цхьа хан йолу Муса сама а волий, хӀара шиъ кхидӀа вуьгу, хӀара шиъ цхьа хан зан хьокху шиъ неӀ а гой, хӀара шиъ гӀелвелча сецчахьа, саца а сеца Мусас, хьан даьӀа вай шиъ тускар чуьра цхьа жима рицкъанах кхетар вара вай шиъ аьлла, цо аьлчахь оцу меттехь оцу кӀантана дагадогӀу иза, цуьнца волуш волу цо шен лаьцна волу вайначуьра. Цо олу цуьнга, иштта вайша хьуьлгахь сецначу хенахьа, иштта и чӀаро, и тамашийна денбелла, и тохабелла, ара къостабелла, оцу кхечухула цхьа тамашийна асар юьтуш и дӀабахара и чӀара, ша баккъала а хьоьга ала шайтӀано виц ма вира ша, элира цо. ШайтӀано баккъала а хьоьга ала виц ма вира ша иза аьлла. Аьлчахь Мусас элира цуьнга, и дара вайшимма лохуш дерг аьлла. Дала царна хаийта езаш йолу чӀаран царна билгало яра иза, юха цу метте юхавеара и шиъ аьлла. Юхавеачахь оцу меттигазгахьа царна цхьа таг карийра царна, хиъна Ӏаш цхьа таг карийра, Муса цунна тӀе вахара аьлла. Иза Хадир олу цунах, Хидр олу цунах, вай нохчаша Хизар-пайхамар олу цунах. Иза Ӏеламнаха цхьаболчара пайхамар хилла аьлла, цхьацца хӀуманаш таллам дичахьа, шайн далилаш далоша, пайхамар хилла хир ву аьлла даладо иза, цхьаболчу Ӏеламнаха иза Далла гергара болуша, эвлияаша хилла хир ву иза аьлла даладо иза, Ӏеламнехан болх бу иза, амма АллахӀ Дала вайн Къуръан чохь билгалдаьккхинарг: «عبد من عبادنا أنعمناه». АллахӀ Дала лай вара иза шен лайшах, ша цхьа ниӀмат делла волуш волу, ша цхьа Ӏилма делла, ниӀмат делла волуш волу лай вара аьлла далийна иза. Иза и Хидр вара цигахь, Хадир вара цигахь, иза Мусас тӀе а вахана, салам делира цунна. Цо салам хьаийцира. Салам хьаэцчахь Мусас элира цуьнга, ша Муса ву аьлла. Оцу Хадирс хаьттира боху цуьнга: «موسى بني إسرائيل?» аьлла. Бану Исраилашна ваийтина Муса ву хьо аьлла, ву элира цо ша. Ша баккъала а, элира Мусас, ша хьуна тӀаьхьахӀотта мегар дарий, Дала хьуна оцу Делан динах Далла тӀе буьйцуш болу нийса некъахь долуш долу цхьа Ӏилманах хьоьгара Ӏилма Ӏамо валлара ша, ша хьуна тӀаьхьахӀотта мегар дарий, элира цо. Оцу меттехь бу вайн юха оцу Муса гӀиллакх, оцу Муса лелар, дуккха хӀуманаш ду вайна, вай цхьа жима ойла йичахьа, Муса мила ву? Вай юха а далийча, и улул-Ӏазм бохуш Дала оцу элчанашах хаьржина масех элчанах цхьаъ ву иза. Дала цӀарах шега къамел дина волуш волу Муса ву иза. И Муса ву Далла гергахь оцу Хадирал а дуккха лекхара ма ву Муса. Амма Муса Хадир волче Ӏилма хьаэца веана ву иза цуьнга. Мусас хаза дехар дира боху цуьнга, со хьуна тӀаьхьахӀотта мегар дарий, хьоьга Дала хьуна делла долуш долу, шена тӀе буьйцу нийса некъахь динах долуш долу Ӏилма Ӏамо валлара ша аьлчахь, цхьа тамашийна жоп ло оцу Хадирс цуьнга. Хьуна собар тоьар дац шен царна лела, шен белхаш царна ша беш болу шен тӀаьхьахӀоьттина лела аьлла, собар ца тоьа хӀун ду Муса оццул дуккха шерашкахь шен неӀ бан кийча а волуш, араваьлла волуш волу Муса, амма цхьа тамашийна иштта хӀума ду оцу бохуш дерг, тӀаккха хӀун элира Мусас? Оццул шерашкахь ша неӀ бан ша кийча волуш долу хьал шен долушшехь, Мусас аьлла долу дешнаш ду, юха а тамашийна вай тидаме эца дийша. Мусас элира: «ستجدني إن شاء الله صابرا». Ша карор ву хьуна, АллахӀана лаахь собаре а волуш, хьайна муьтӀахь волуш карор ву хьуна ша, элира цо. Вай хийлаза, хьо метта цхьа хӀума билгалдаккха лаьа, цхьа хийлаза адамаш шайна юкъахь нисло, цхьа хӀума саго ша дийр ду олийла цо, я цхьа планаш хӀиттош, ша хӀара-хӀара дина, ша и дичахь шена хӀара-хӀара хила бохуш, хьанех алахь, АллахӀана лаахь аьлчахь. Вай, АллахӀана лиъча бен цхьа хӀума хир долуш ма дац, АллахӀана лиъча бен шена хаа ма хаьа олу саго. Мусана хаьаш дацара теша иза, оцу АллахӀана лиъча бен цхьа хӀума хир хӀума доций? АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь ма боху: «Ахьа ма олийла, ас кхано цхьа хӀума дийр ду», ахьа олуш бен, оцу АллахӀана лаахь аьлла, и олуш бен. Мусана хаьаш ма ду массо а хӀума АллахӀана карахь ду, Мусана чул вайна цхьанне хаар дуй и дика? Амма хӀетте а боху Мусас, оццул шен, ша дог-ойла оцу Ӏилмане кхача къахьегаш ша оццул чӀогӀа йолушшехь, боху Мусас, ша карор ву хьуна Далла лаахь, собаре а волуш, муьтӀахь а волуш карор ву хьуна, элира. ТӀаккха юха а цхьа тамашийна условие, хьуна собар тоьар дац алара совнаха, оцу Хадирса, цунна цхьа условие хӀоттийра. Дика ду, а хӀара условие ларъяхь, хьо шена тӀаьхьавезар ву аьлла. Цхьаллиго цхьаъ хӀума шега ша беш болу белхаша хоттур дац ахь шега. Цхьа хӀума хоттур дац ахь шега. Ша хьоьга диццалц, оцу хӀумангахьа доккха цхьа хьикмат ду, оцу хӀоттош волу условингахьа, шегахь хьекъал долуш волу, ойла еш волуш волу сага, цхьа ойла йичахь, вай кхидӀа долу хьехамгахьа ойла йичахь, тӀекхуьур ву иза, хӀун хьикмат ду оцу, цо хӀоттош йолу оцу шарӀан условигахьа, цо бохуш долу. ХӀун условие цо цунна хӀоттош? Ахь цхьаьллиг цхьа хӀума шега хӀоттар дац, ша оцу хӀуманах лаьцна хьоьга хьайга айса лаалийна, айса диццалц. Дика ду Мусас и элаьцна, и шиъ новкъа велира. Оцу бердан царна дӀавоьдуш, и шиъ цхьана метте кхечира, баха цхьа хӀурдкема долуш метте кхечира и шиъ. Цхьа хӀурдкеман тӀе кхечира, оцу шинна ала а аьлла, цу хӀурдкеман тӀехь болчара хӀара шиъ тӀе а хаийна, цу дехьара бердан тӀе цхьа дехьавоккхур волуш аьлла, цхьа а хӀокху шиннагара ала а ца доьхуш, Делан дуьхьа аьлла цара дехьавоккхур ву аьлла, цара и шайна тӀе а лаьцна, хӀара шиъ оцу чу хиъна дӀавоьдуш волуш, оцу кходуьйса цхьа хӀума тоьхна делахь а, цхьа хӀума Ӏоьттина саттийна делахь а, цо оцу хӀурдкеман чуьра, оцу корабль тӀера цхьа у кагийра бах цо. Цхьа у дохийра боху цо, цу чу хи оьхур долуш. Цо и хи ду, цо и дичахьа, Муса цецвелира бах. Ванах, ма тамашийна болх бу ахь бинарг, элира цо. Вай цхьа а мах доьхуш боцуш, дӀавуьгуш вара цо вай шиъ, цара вай шиъ дӀавуьгуш вара цара. Ахь и церан и хӀурдкема доха ма де ахьа. Оцу меттигаш кходуьйса элира бах. Ша хьоьга элирий, хьуна собар тоьар дац, элирий ша хьоьга. Хьуна собар тоьар дац, тӀаккха элира боху Мусас. Шен царна дукха шога ма хилахьара хьо, дукха строгий ма хилахьара хьо шен царна, шегара ял йолу, шен вицваларна, шен къинтӀера валахьара хьо, элира цо царна. Дика ду аьлла, оцу хӀуманна царна, и шиъ юха цу метте дӀакхаьчна, цо дохадара чу хи оьхуш хилла цунна, амма хӀара шиъ дӀакхаьчча, хила тарло иза юха хи чу хиъна. Цу хи чу хиъна царна хьалха а гина, цара юха цхьа ремонт ян езар йолуш, юха чу хи арадаккха езар долуш, цхьа хьал хӀоттийна цо царна. ХӀара шиъ оцу тӀе охьавоссина, хӀара шиъ кхидӀа вахара, хӀара шиъ дӀавоьдуш цхьа метте, цхьа нах Ӏаш болу метте кхочура уьш. Ловзуш арахьа кӀоран тӀехь бераш хилла, оцу берашна юкъахьа, царна далийна цхьа хаза бер дара царна юкъахь аьлла, оцу берашна тӀе а вахана, оцу кходуьйса тоьхна дийра иза. Тоьхна цхьа Ӏаш дийра цо и бер. Муса инзаре ваьлла, Мусас элира: «ЦӀена са, цхьаъ бехк боцуш долу са декъахь, ма ирча болх бу ахь бинарг», элира цо цуьнга. Оцу кходуьйса юха элира боху цо: «Ас элира хьоьга, хьуна собар тоьар дац, шен царна дӀавала». ТӀаккха элира боху Мусас. Юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь тӀедаларо цо аьлла долу дешнаш: «Вай хӀара болх боккха болх ма бу, хьалха шегара ял ладарлонна а бохург ду цо иза», элира цо аьлла. ТӀаккха юха Мусас хӀоттийнарг цунна условие ю, Мусас элира цунга: «Баккъала а, элира цо, хьо хӀинца а кхачам болуш шегара бехказло эцна ваьлла хьуна, кхин цхьа а ша хьайн шегара нагахь санна шен ледарло ялахьа, тӀаккха шех дӀакъаьстара хьо, шен хӀинца юха къинтӀера валахьара». Дика ду аьлла, шиъ кхидӀа вогӀура, кхидӀа воьдуш цхьа юьрта кхечира и шиъ. Ду, цхьа юьрта кхечира, неӀарца хила тарло и шиъ, дуккха гӀелвелла, мацвелла а хила тарло и шиъ. Цу шимма оцу юьрта кхаьччахьа, оцу нахе юург йоьхуш чекхвелира и шиъ. Цхьана дас юург ца елира цу бахьанца. Цхьана дас юург нахьара аьлла, уьйтӀа эхарх чекхвалларх, цхьана дас юург ца елира. Юха цхьа пен, цхьа дакъана тӀекхаьчча, цу дакъана тӀехь цхьа пен бара бах, и пен дуьйцуш дац, цигазгахь хьахош дац, и пен я йолийна чекххаза гӀишло хилла хила тарло иза, я цхьана хенан гӀишло хилла, йоьхна цунах бух бисина пен хила тарло иза, я цхьана керта санна хӀума йина пен хила тарло иза, Аллаху аӀлам. Оцу дакъана тӀехь цхьа пен хилла, и пен чу кхетта болуш, шен тишбелла, разбаьлла хилла иза. Оцу Хидирс дукха болх беш хила тарло цо, цхьа тӀулгаш юкъара хуьйцуш делахь а, я цхьа ворда толаш еш делахь а, и пен юха хьаланисбина дукха къахьийгар боху цо цу тӀехь, и пен юха хьаланисбира бах. Цо пен хьаланисбича, вай оцу сурте хьаьжчахьа, Муса хӀара шиъ дукха неӀ бина хила тарло цу шинна. Вайна ма хаъара, цхьа ийман долуш волу сага хьо тӀе ма хьаьжнехь а, цунна юьхь сибатта, цхьа нур догуш хӀокху цунна цхьа, цунна цхьа юьхь муха ялахь а, цунна цхьа юьхь сибат цхьа безаме болу цунна, хӀара шиъ ши пайхамар ма ву хӀара шиъ. Оцу нахе оццул чекхваьлча а, оццул гӀелвелла хир ву и шиъ, мацвелла хир ву и шиъ, шайга туга доьхуш хӀума чекхваларх цхьа хӀума ца елла, вай оцу Муса ойла йичахьа, шен мацвелла а волуш, оьгӀазе а хилла хир ву иза. Оццул цара иштта и хьал, тӀаккха вайна ма хаъара, цхьа комаьрша волуш волу, дика волуш волу саг вуй, цунна нагахь санна ша нахана Ӏана а вахана и саг вуьлахь, цхьа кхечаммо, цхьа пайда боцу хӀуманна тӀехь шен цхьа бӀаьрг ницкъалличахьа, цу стагана кхин а чӀогӀа даза ма ло иза. Цу бӀаьрг ницкъ стагана шен бӀаьрг ницкъаллича, иза-м Ӏеман, иза-м хууш ву ша дийриг, шена хьан дина хаьаш ву иза. Амма цхьа наха царна Ӏана а вахана дика волуш волу стаг ву, шена цхьа бӀаьрг ницкъалличахь, цунна гуттар а даза ма ло иза. Муса оцу меттехь оццул чекхвийлина, яа рицкъ дехна, цхьаммо даш схьа хӀума ца елла, юккъехула оцу Хадирца оцу пена тӀе нисвелча, оцу пена тӀехь туп къахьоьгуш, и пен хьаланисбина, цо аьлла Мусас: «Хьайна лиъчахь, оцу тобина болу пенах цхьа алапа эцна, цхьа хӀума, цхьа хӀума эцна ма дара хьоьга». Оцу метта элира боху цу Хадирца: «ХӀинца вайша дӀасакъастахьана, тӀекхеча», элира боху цо. «ХӀинца хьуна собар ца тоьана долу хӀуманах, белхашах ша хӀинца буьйцур бу хьоьга». Вайшиъ тӀехьаьнна волуш волу гурдкема дарий, элира цо, иза цхьа мисканех гурдкема дара хьуна. Иза АллахӀ Дала хаийтина цунна оцу Хадир, шен лааманца лелаш ца хилла и Хадир. Шен лааманца шена юха луучу воьдуш вац иза, АллахӀ Дала цхьа вахьйи деш, ша ваха веза меттиг хаьа цунна, ша дан деза хӀума а хууш лелаш хилла иза. Оцу Хадирс боху тӀаккха, и цхьа мисканех дара хьуна боху, оцу царна тӀаьхье вогӀуш цхьа паччахь вара, цу паччахьан нуьцкъаллица нахера и гурдкеманаш хьадогӀуш хилла цо. Ма цхьанна тӀелата гӀерташ, цхьа спорт вовшахтухуш, цхьа кхечу пачхьалкхана тӀелата гӀерташ хилла хила тарло иза. Цхьа бахьана хилла хила тарло, амма нахера нуьцкъаллина и гурдкеманаш хьадогӀуш вогӀуш вара иза. Ша и сакхте дира хьуна иза, и хи чу хаийна, оцу паччахьега сакхте хилча хи чу хиъна ремонтехь долуш долу гурдкема хьадоккхур ма даций цо иза. Ша и дира хьуна цо, элира цо. Цул тӀаьхьа элира цо, вайшиъ ловш берашна тӀекхаьчначу хенахь, ша и дийна долуш долу берийн да-нана муъмин дара хьуна шиъ. Ийман долуш, бусулба цу заманара бусулба дара хьуна шиъ. И бер кхиъчахь, оцу бера зуламе долуш, кестналле ийзош, кестналле долуш хир дара хьуна иза. Цо и да-нана, и бер дукха дезар, цу берийн зуламанна, цунна угрожать дан гӀерташ олу вай иза, шаьш а, боьдуш а оцу кестналле гӀур болуш хьал дара хьуна церан, АллахӀа диънера хьуна царна цу беран меттана, цул а цӀена а долуш, къинхетаме а долуш бер дала диънера хьуна АллахӀа, элира цо. Юха цул тӀаьхьа боху цо, ша и нисбина болуш болу пен барий боху цо, оцу цхьана шина боберийн, церан да раджулун салихь, дика стаг вара боху цо церан да. Церан да дика стаг вара хьуна, оцу дика да вала а велла, цунна дисина ши бер дара боху. И ши берана цо дӀадиллина йолу клад ю-кх иза, канз. И канз яра цу пенан бухахь дӀайиллина. И ши бер хила тарло цу пенан бухахь йиллар бахьана ойла йина, цу хӀуманна, ша кхечанхьа лаьттах ваьлчахь, масалан, латта битта дӀадоьдуш ахка тарло, я латта цхьа хӀума кхиъна хӀума дӀайуллуш ахка тарло, амма цу пенан кӀелахь хилчахь, и пен алссам лаьттар бу, и бераш даккхий хиллалц аьлла, и бераш ша ца могуш хилча, цхьаьнга боттийтина хилла хир бу цо иза. Цу кӀел диллина хилла-кх цо иза, царна йиллина цхьа деши делахь а, вайна ца хаьа цунах дерг, цхьа клад хилла-кх цо цу кӀел йиллина. И пен дӀахаьлла цига вахчахьа, иза АллахӀа лиира хьуна, и бераш даккхий хиллалца, и пен лаьттар болуш, вайна ма-гарра оцу суьртехь ма дийцина вайна, оцу юьртара нах оццул шайн юург доьхуш чекхволуш оццул, шайн цхьа а юург ца елла болуш, уьш мел писнахь хилла, мел сутарнахь хилла уьш. Оцу сутара, оцу писнаха, и бераш кегий долчу хенахь, и клад хьан гучуяла, цара Ӏен хӀина тилийна хьайоккхур ма яра цаьрга иза. Амма уьш кхиа а кхиъна, шаьш Ӏехо гӀертачу хенахь, шаьш Ӏехо гӀертий хууш, шайгара зуламан царна хьадаккха гӀертачу хенахь, шайн бахамах, шайн дола а далур долуш уьш хиллалца, АллахӀа лиънера хьуна, бахьана хӀун ду, церан да дика стаг хилар. Церан да дика стаг вара хьуна боху, оцу шина боберан АллахӀа лиира хьуна уьш баккхий хиллалца, царна и церан и канз, церан и клад ларъян лиира хьуна боху. ХӀокху дийцаргахьа, вайна ас ма-аллара, хьалха хезна, амма хӀокху чохь дуккха пайданаш бу, уьш берриге вайга бийцалур бацахь, цхьаберш бийца хьовсур ду вай, Дала мукъ лахь. Уггаре хьалха оцу АллахӀан хьокъехь адамо дика ойла йира бохуш ду хӀума. Уггаре хьалха. ХӀунда аьлча вай хьадисехь дийцина деана, вай дийцина ма ду иза, АллахӀ Дала Ша Шен лайно Шен хьокъехь еш йолу ойлане хьаьжжина ву Ша. Хьо нагахь санна, делахь, хӀара суна стенна хилийтийша, хӀара суна хир а дара хьуна нахана ца хуьлург. Суна соьца стенна ву те АллахӀ оццул къиза бохуш, саго нагахь санна иштта ойла йолуш вуй иза, цунна иштта хир ду хьуна иза. Нагахь санна и саг АллахӀ Дала цхьана диканна дина-кх хӀара. ХӀара АллахӀ Делан къинхетаме ву-кх хӀара, АллахӀ Дала цхьана диканна дина-кх хӀара аьлла, и саг ойла йолуш вуй и боху иза. И бохуш вуй иза, цунна иштта хир ду хьуна иза боху иза. Уггаре хьалха адамна тӀехь дерг оцу АллахӀ Далла хьокъехь дика ойла адамийн хилар. ШолгӀаниг, вай хӀуманна, массо а хӀуманна нагахь пайданаш, вай цхьаъ бен ца дийцарх, пайданаш дуккха хила тарлуш бу, Ӏалашонаш дуккха хила тарлуш ю. АллахӀ Дала хӀинца Къуръан чохь дуккха ХӀокху шерашкахь хилла йолуш йолу цхьа событи АллахӀ Дала масех аят цхьаьна ялош меттиг ю. ХӀокху меттигашкахь вайна АллахӀ Дала гучуяьккхинарг коьрта Ӏалашо хиларх, хила тарлуш ю цунна тӀаьхьара дуккха пайданаш бохуш, кхин а Ӏалашонаш. Оцу дуьхьал долуш, дохийна долуш долу оцу курдкеманца хийла иза, я иза кхелхина волуш долу оцу доьзалца хийла иза, и нах вайна ма-хаъара собаре хилар царна вай ойла йичахь, иза собар царна адам дуккха лакхара даржанаш, Далла гергахь даржанаш буьгуш долу хӀума ду иза. И собар ийманан белхах долуш долу хӀума ду иза. Оцу ийманций бен доьзна, ийман царна доьзна ду, и ийманций бен гуш хӀума дац иза. И собар бохург дац иза, цхьа саг паргӀат хилар бохург дац иза. Собар бохург, шена тӀе цхьа халонан мор шена тӀе охьабелчахь, сага дега чохь хилар цуьнан ойла. АллахӀе карахь ду вай. Цу АллахӀе дерза дезаш ду вай. Цу АллахӀ Дала цхьана диканна дина кхара, оцу АллахӀ Дала диканна дерза дойла хӀара, АллахӀ Дела шена луъург деш ву кхара аьлла, оцу сага и ойла хилар, оцу меттехь, оцу ойла шен цунна нагахь санна, цунна ийман елахь цунна и ойла яла ю, оцу ойланца царна шен дегӀа, шен цхьа эмоцешна атта дола дала цунна атта. Оцу ийман бохуш долу хӀуманца царна доьзна ду и собар бохуш долу хӀума. И собар оцу даккхий Далла гергахь даржанаш саг хьалавоккхуш волу, лакхавоккхуш волу хӀума ду иза. Оцу кепара пайданаш дийца даьлчахь, таханлера вай Ӏалашо йолуш долу хӀума дац иша, уьш дуккха а, дуккха а хир бу уьш, царна Ӏеламнаха ца го билгал ма даккхара, оцу нахана шайн тӀебогӀуш болу баланга Дала хӀокху дуьненахь хуьлу иза, я эхартахь хуьлу иза, царна оцу чу дехкан долуш долу диканаш царна хаахьара, шайн тӀедогӀуш долу дикан санна хазахетар ма дара царна. Амма и цу чу дехкан долуш долу дуьненахь хуьлу хир долуш, я эхартахь хуьлу, и диканаш вайна хууш хилчахь, вайна уьш хьалхе дуьйна вай хаийтча ма, и вай зен хир дацара цунах тӀаккха. Амма иштта оцу кеппара, кхоалгӀаниг долуш долу, оцунах болуш болу пайданаш вайна гуш дерг хӀун ду, оцу цо билгалдаккхар, и хӀордкема хьенан дара, мисканех дара уьш. Оцу тӀехь шайна цхьа напха доккхуш, хила тарло цара оцу хӀордкеман царна цхьа автобус санна, цхьа лелош нах дехьа-сехьа дуьйш. Хила тарло цара цу тӀехь цхьа чӀара боккхуш лелош хила тарло. Амма вайна хууш дерг, уьш цхьа миска нах бара, оцу хӀордкеман царна шайн цхьа ницкъ доккхуш, цхьа Ӏамал еш бара, шайн цхьа напха доккхуш бара уьш боху иза. Вайна хьан гучудолуш дерг оцу тӀехь, цара мах ца луш, хӀара шиъ дӀавигарна, шайга далочу тӀехь дика деш бара уьш. Нагахь санна, хьо миска а валахь, хьо хьарам-хьанал къастош валахь, хьайга далочу тӀехь дика деш валахь, хаалахь хьуна, хьо Делан Ӏуналлигахь вуйла. Вайна чӀогӀа гучудолу, оцу да-нана муъмин дара уьш аьлчахь, уьш ийман хиларх, ийман цаьргахь хиларца, АллахӀ Дала царна церан кхетам цӀе ца кхиа тарло, амма уьш АллахӀ Делан Ӏуналлехь уьш хилар. Юха гучудолу вайна, оцу берийн, оцу гонашийн, церан да дика стаг вара бохучу хӀуманца царна, Ӏеламнаха ма-аллара, муьлхха дас-нанас шен доьзална уггаре дан дика долуш долу дика хӀун ду боху, ша дика хилар уггаре хьалха. Ша Делах кхоьруш хилар, цул цо царна буьтур болуш болу дика болх бац. ХӀунда аьлча ша Делах кхоьруш хилчахьа, оцу и доьзал герга ду Делах кхоьруш хиларгахьа, шолгӀаниг оцу АллахӀа кхунна дикалле бахьана долуш, оцу АллахӀ Дела уьш Ӏуьналлехь хиларан герга ду иза. Цундела саго вайна хийлаза масалаш вай хӀора юьртахь хьаьжчахь, хӀинца цхьа жима заман хьалха вай хьаьжча, вай ойла йича, хийлаза вай цӀераш ца яхазалха, хийла цхьа таро йолуш, хьал долуш цхьа хилла хийла нах вай ойла йичахьа, тахана уьш бац, церан бахамаш мичахь бу? Бац, стенга бахана ца хууш. Оццул гӀарабевлла церан хилла болу бахамаш бац, церан доьзал бисинарг хӀора цӀорий хьайскхоссина, хийлаза массане масал ду. Хийлаза массане масал ду, хийла дика да дӀавахчахь, и доьзал цхьа аьтто хуьлуш, цхьа жима хан чохь хьокху тӀехь бийцина болуш болу и ши бо, цхьа шаьш анда бовлалц цхьа хало хьегна хир ю цара, амма дукхах долу дахар, шаьш анда бовлучул тӀаьхьа и бахам хьаэцна, шайн бахам, шайн дахарехь цхьа дӀа а хӀоттийна, цхьа бала а хойшина, дӀабахана уьш. Оцу кепара вайна хьагучудолуш долу хӀума хӀун ду, уггаре хьалха адамо ша нисъян йиш йолу йоӀ меттиг, уггаре хьалха ерг хӀун ю, оцу АллахӀан шинна юкъахь йолуш йоӀ меттиг нисъян. Амма тӀаьхьара болуш болу, пайда бохуш долу хӀума хьахийчахьа, уггаре коьртаниг а ду иза, тахана цхьа Ӏеламстага дуьйцуш, цо и масал далийча бен, цу хӀуманна ма-барра кӀорга цунна иштта маьӀна дуйла, ца кхеттан долуш долу хӀума ду. Иза хӀун ду хьуна аьлчахь, иза вай цу маьӀнана, цунна кӀоргена вай тӀекхуьур дац, вай хӀораммо а оцу аяташкахь бийцина болуш болу нехан меттана вай хӀотта а деш, вай сурт церан меттана дӀа а хӀоттош, вай оцу хӀуманехула чекхдаххалца, вай цунна кхачам болуш, цуьнан маьӀне тӀекхуьур дац. Вай масал даладо, масала, тахана хьо машенахь цхьа воьдуш ву, цу машенан цӀарах хьо цхьа рицкъ лохуш цхьа воккхуш ву. Цхьа хаза ши стаг, ийман долуш, тӀехьаьжча цхьа дин долуш ву, цхьа хаза ши стаг новкъахь хьуна каравий. Ахь машен саца а йина, тӀехьа а вина и шиъ. Ахь тӀехьа а вина, дӀавуьгуш, хила тарло, масалан, цхьаъ ахь хьайн юххе хаавина, цхьаъ тӀехьа хии. Цу тӀехьа хиъначо, масалан, урс тесна хьуна хаа ца хууш, сирени бара ира цо. И шиъ охьа а воьссина, цхьана и шиъ дӀавахий, и шиъ хьо вига везаш дӀа а вигина, юха кхано хьуна гучудели, масалан. Цара бара йина волуш болу сирени го хьуна. Вай хӀораммо а ша цу хьоле хӀоттийчахьа вайна хӀун хетар дара аьлла, валлахӀи, и коьрта пайда вай и нагахь санна вай сурт чу вай хӀоттадой, тӀаккха бен вайга хьаэцалур бац. Вайна муха хетар дара, ахь Делан дуьхьа цхьа а хӀума а ца доьхуш, ахь дӀавиги, хаза дин долуш, тӀехьаьжча, ийман долуш ши стаг ву, оцу ши стага ахь дӀавигча, хьуна динарг хьажахь аьлла, ахь царна оьгӀазалле кхехкар дара вай. Вай царна алаза хӀума дуьсур дац. Амма кхидӀа далуьйту вай, вай кхидӀа новкъа а девлла, машенахь дӀадоьлхуш ду, цхьа зуламхой, цхьа новкъа хьовзамхой, цхьа герз эцна, масалан, хьуна дуьхьал бевлла, хьо саций, хьо саца а вина, хьоьгара машена дӀайоккхуш ю. Масалан, царна юкъахь цхьаьна гихь хьан тӀехьа батӀина болуш болу сидени. О, дӀаяьккхара хӀара батӀина сидени болуш суна ца еза, дӀаяьккхара ас, вай кхинарг сацо ю вай машен аьлла, хьо дӀавахийтира цара. ТӀаккха ала тарло саго: «АлхьамдулиллахӀ, хьажахь, суна цхьа диканна хилла иза». Амма и сидени батӀина, и ши стаг ша охьавоссинчу хенахь вайна цхьаннена а дагадогӀур дарий теша, «АлхьамдулиллахӀ» ала, Дала суна цхьана диканна дина-кх ала, ала дагадогӀур дарий теша вайна иза. И шолгӀа сурт, и бакъала, иза дийца а хала ду, иза и хӀотта а хала ду, иза вайга хӀотта а лур дац и шолгӀа сурт. Амма вайна и пайденна долуш долу хӀума долу дела, вай и шолгӀа сурт бохуш дерг, вай всё равно хӀоттийчахь дика долуш долу хӀума ду, и вай хӀотта хьовса дезаш долу сурт ду иза. Вай, масалан, вай цхьа доьзалехь, вайн уггаре цхьа жимма вайна дукха дезаш долу вай бер, вай шенаг хуьлийла адамийн, я нагахь санна шен вацахь жимма ваша хуьлийла иза, я вешин кӀант, я йишин кӀант хуьлийла иза, цхьа жимма бер вай, вай хӀинца сурт хӀоттийчахь. Хьо хьайн чохь Ӏаш ву, бераш урам тӀехь ловзуш ду, оцу бераш урам тӀехь ловзуш долуш цу берийн маьхьарий бойли, хьо ара иккхи, хьуна гуш ду тоьхна ирча бер дийна гуш ду хьуна. Оцу сага вайга дийцалур дац, вайга цунна сурт хӀоттур дац, цунна когаш чуьра са дӀадер ду цунна, ерриге сигалнаша шен белаш тӀеязъелла, шен белашо тӀеязъелла, шена тӀехь лаьтташ санна хетар ду оцу сагана иза. Оцу сагана вай и сурт вай хӀотталур дац вай, цу сагана дагадогӀур дуй теша, вай оцу меттигазгахьа, «АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала цхьана диканна дина-кх хӀара» ала, дагадогӀур дуй те цунна? Ма хӀинца оцу хилла долуш долу хӀума ду вай цигазгахь, цхьа аяташ тӀехь далош дерг, ма хийла бӀаьрхиш Ӏенийна хир ду оцу дас-нанас. Ма хийлаза вай вешан вай ойла йичахьа, вай делла дӀадовллалц, цхьа хан-зама дӀаяьлча, хӀа, къурд бийр бу ахь, шаддам чекхбаккха безар бу, дахаро ваха а везар ву хьо, ца ваьхча а вер вац хьо, нахана юкъахь вехар ву хьо, амма юха-юха дага а оьхуш, хьо велла дӀаваллалц, Ӏаткъам болуш, сен дийна те сан бер, хӀун даьллера те цуьнгара бохуша, мел хало хьегна хир ю цара. Вай ойла йичахьа, оцу хӀуманна вай вешан, вай санна долу сурт хӀоттийчахьа, и вайна хӀотта а лур дац иза. Иза ойла дуьйцуш а хала долуш долу сурт ду иза. Амма цхьанний дена дагадогӀур дарий теша, я царна а дагадеана хир дуй теша, ала, АллахӀ Дала мел дуккха, мел дуккха гӀо юхатоьхна царна, оцу меттигазгахь, оцу хӀуманна царна, «АлхьамдулиллахӀ» ала, дагадеана хила хир дуй теша царна. Оцу кепара уггаре хьалха вай Делан белхашна, вай Делан, АллахӀ Делан хьикматана, вай цӀеллиг волу цӀа тӀекхуьур долуш дац вай. АллахӀ Дала уггаре хьалха шеца йолуш йолу юьхьметтиг нисъечарах дойла вай. АллахӀ Дала вайца вон тӀедеанчу хенахь, массо а хенахь а вай ойла оцу АллахӀ Деле ду вай, оцу АллахӀе юха герз деш ду вай. Шен новкъа деш ву иза. Дика динчун бекхам диканца бийр болуш ву иза, вон динчун вонца бекхам бийр болуш ву иза. И ойла АллахӀ Дала даим вай дега царна латтош долчарех дойла вай АллахӀ Дала. АллахӀ Дала Ша реза волчарех долуш, хазачу гӀиллакх тӀехь долуш, хьо дуьненах чекхдовла хьекъал, хьуьнар лойла вай. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إن الله غفور.